Tal fatu le mamalu o tatu e kalisia ile nei taeao mata mai Amerika solo mai ai Hawaii Samoa polo musawai tutuela ia a mese ia New Zealand ma Australia fa pe foi la langi ato lo fa funga mai ile nei proklama ile nei taeao fa pe ona tatu iai fa pitoa lava le nganga fie fa felo e atu ina o tatu uso mai leitu ainga o lo fa longo le nei proklama o le tala lelei e FAAVAVAU la tule o tatu le sona ile taeao nei e le tala lelei muli lava ta ua il tuspaia o le tala lelei e FAAVAVAU sa fitalai ai e su ile lava a feau ma te yelo sulfa fa upo sunalfa e tala ina fo ile nei tala lelei o le malo ile atu lo uma e fai ma moli mau inu uma o no o mai ai lea o ngataanga o le tala leina o la tatu su fa tasi e le nei taeao e ala ile fionga le tua au le am teina la tatu su ngala puno mai to wao o la ofeil tatu talo lo matu tamae o le langi fa fetai la fionga o ele tu oi matu e matu o ti au no ma se au wala e te ina ai lo matu fa moe o e fo ina mai lau upu ma lau fionga ai le ngata i lea o le anganga pa ia o le pelu whangaina le pelu o le anganga o le tispa ia lea whamatala ia i mātou o mea mātou te le malama ia i lo malo ina ia saunia i mātou ma mātou whanau o le naso tele te fio mai ai mātou te taro lea matu inatu i le ngata i se mātou ainga e kalesia masani ai a lau whanau o lo iai lea tapua inga ma lea tapua inga o e o lo o whatalitali whatasi ma le whamoe mausali i le aso e te fio mai ai lo rava suafa Iesu o le mara utu ai mo rau pai mai le nei tae au amen ma teio e lu sulfafa po sulfa e ele upun fa mafa Iesu e tala ina foi le tala lelei o le malo ele se tala lelei se lotu ele se tala lelei se feifeau a le tala lelei o le malo le tua lo iai nei le malo le tua ta ua o le malo le lo fatunoa peitai ua leo te mamao na fatuina le tua o le malo le mamalu i le aso e fio mai eilo tātou li faola a o le fio mai la Iesu ma fatu le malo wa o mai o le feau muli e fai ma moli mau e taua o le tala lelei e FAAVAVAU whalinga mta pue sulfafa upue ono tala ina fo le nei tala lelei e FAAVAVAU e moli mau ai i atunu uma mai tu ainga ma ngana ese manu e le se tala lelei mo se nu e tasi ai le poso le nei o lo outau talatu i la tātou ngana alo o alu fo inga ngana ese atunu umo lalangi e fai ma moli mau o no o mai loa lea o le ngataanga peitai el tātou suenga il taeao nei o le a tātou sue ai ia i lātou o lo avea lea tala lelei e fitu la sanga o le kalesia i whenga fou whaasolo mai ai a Efeso, Semurana, Pericamo, Tuatira, Saratesa, Philadelphia, Faule, Latikaia. Peitai, ele tuspa ia whalingam tau pue sulua, e iai le vaenga mulimbulia e tau oe o tutoe o le whanau o le fine. Ma tau mai oe ua tutoe. O lona winga, e leo tau tala i se tangata e tasi, pos whaalapo tutonga e tasi, a o tau tala nei i le feau e aveina e tangata ese i le atunu ma le atunu e filifilia e le atua e tau la tangata ia o e totoe o le whanau o le fafine o ai la tau ia
mai le fionga le tua oe tausi polo e ngā le tua ma whātua tua ia Iesu whafonga whalinga e sulua lona whapasu fitu wa ita fo i le tārako i le whiwhine le kalesia lea whātusa le whiwhine i tau whalinga e sulua o le whiwhine e ofu lātu masina se fulu lua whetui lona ao o le ata lea o le kalesia i le whengainga tuai o le masina sauninga whaiata o le tala lei pe ana leise malmalama o le masina al malmalama o le la e le ngate le ofu le la o le amia tonu a keriso e se fulu lua whetui lona ao le ata o i tu ainga se fulu lua Israelu po le whiwhine, po le kalesia, po le nu o le tua. Lea na whanau mai eile tamatane o Iesu Keriso. Ai na whanau Iesu, o na umaile o le ata lona lua, o le whiwhine foi lea. A o le ata o le whiangainga fou. Tau silfia o vevesi nei tātou lotu, ma whinau tangata po eile lotu e sao, o eile lotu e sao eile langi. Ai il tuspa ia, ele o se lotu e taua, o me e tau o whengainga. A tau la whengainga, ele o le kene se tau il malaki whengainga tuailea, po le Old Testament, po le New Testament, ma teio e tau whalina. A o tau tala i me e tau o covenant, whengainga o sia. A tau la whengainga tuai mal whiwhine lea, o le whengainga no sia e le atua malona nuu o Israelu. Whanau mai e le tamatane e ngoi a Iesu. Kene se tolu whai upasu lima, whai mai o te whatupuina al wheitangai, le ba o lua mal fine, o sao o lau whanau, le tau tale le ngata o satani lea, o so lana whanau na te tu momomo lo ulu, tau tale i a Iesu. A oe tu momolo na mulvae, tau tala lea, i le whaasata roina o Iesu. Whaasolo ma ile o le nuu o le atua i whengainga tuai, a le kalesia le atua i whengainga fou. O whaasolo ma ia ile talaanga, a e whaai ulava, ia i lātou o e tau ua to toi o lana whanau. Whalinga le sulua sufitu, o le whesili la, o le ale bea o sui ai e le atua le ata. Sa saua o le fine wha solo mai lava le whengainga tuai, sau le whengainga fou, sau le whengainga tuai whaai uri a Iesu na ua whanau mai le alo le atua. Na o sia le eia le whengainga fou. O na sau ale le whengainga fou. Ai whaai ua le whengainga fou, ua whaai ua le tasi se pepe whanau. Ai whai mai oe e toa tele, oe e tau o le whanau a le whawhine, fine le lona lua o Iesu po le kalesia kerisiano. Ai whanau mai ai oe ua totoe, o ai ia tangata. Whai mai oe lātou oe tausi polo inga le atua, ma tangata e tā ofi le mau ia Iesu. Ina i tātou malama lei i le tāua o ia tangata e tau oe ua tutoe po le vaianga muli a le kalesia. Whai mai whai po sufitu e ital tarako le whawhine. Le hanga ana le fine e leise whanau. A e le to e tau ma le fine. E tau mai o tutoe o lana whanau. E le o whanau umafoi. A e tau mai o tutoe. Ai sea, ai whai tau whai upuna e lunga e sulua, e suluktor, sufa, sulima, sulono, e tau sufitu. O nei malama le whai meina unai mai e le tarako, o le vai. Ina ia ta whea ai le fine. Ai whai tau le leia le mta apule e sululua. Whai mai na sola le fine le vao. Le vao le o Europa, na sola le fine. Ai whai ultalaanga. Ua ta whea le fine. O leisi na sola. E sola o lona winga. E sola ese ina ua
tau ave e Roma whapaupau, le ekalesia, le tula mai ai Roma pope, po le ekalesia katoliko Roma, a whapei ona iai le so. Ona sola le fine, pai mai le mau ale fine, po le ekalesia le protestano ona sola le vao. Sola scriptura, matu te le talia nisi a mea, na o mea lava o le fionga le tua. O le ekalesia la na le tua na sola le vao, ai sola ma le upumoni. Pitai, e fai wane le talaanga o le ekalesia po le fine. Ua tafea. O lono winga, ua halu ese o ia, ma le upumoni, taluai le vai na whaatafea tua satani. O le whapula suma le ono whai mai, na whaamanga leo le ngutu o le ele, e folo ai le vai. Al sili la, na sao ai la le fine. Ai whai tau upule le whapusua, wai mai ona whesoa soani lea. E le whai mai na folo lea ele le vai, ai na whesoa soani. O lona winga, ele i loa pe na folo, ai na whesoa soani le folo ino le vai. Ai pe na lava le whesoa soani ta whea ai, ele o i loa le whapusua ono. Al whapusua fitu, wai mai waita le tarako le fine, ai lo te tau mai o to toe. O le aise fa fine. A o e to toe mai le aingoa. E le ali mai o ta whea le fine le vailea, ta whea toi malisi vaenga le whanau. Ai e to toe mai, o e tausi poro inga le tua se fulu. Malatou taofi le mau ia Yesu Keriso. Whalinga la su fitu. Ai, whalinga e sfuluiva alona whapua sfulu whai mai. O le mau ia Yesu, o le anganga leo waloanga. E lua la me ilo ai e o tutoe. La tau tausia polo inga se fulu e le tua. O lona lua, e ia te ila tau le mau ia Yesu, po o le anganga lea o waloanga. O la tātou mai moa i mea tātou te malama atili ai, i e o te toe o wheo mai aia tangata, o aia tangata, wha whea nei loa i te tonu o le fionga le tua matalaanga o le kalesia. Mo moa la tātou o i whalifta whai. Salamo fitu whaupasu tolu, wha mai le tua, o lo wala le tua, o lo i lo whalifta whai. O lona winga, o le whalifta whai, wa whamatala mai ei le ala o le atua i whenga i fō mai whenga tuai. Te tala Yesu, o nei le ala o pumoni ma le ola. E le ai se tasi el watu tama, pe ale ui mai a teao. O lona winga la, o le whalifta whai le ana o mai e le atua i a Israelu. Tātou te malama lama ai, a tili i le whenga i fō, mai Yesu Keriso, lea o le a fio mai, mwha sino ia i tātou le ala o le whaoltanga. A tātou mai mola i whalifta whai, ona tātou malama lea, ele ngata i le ala na uia Yesu na wha maulalo ai Keriso. Filipi e lua whaupue lima o le fitu. Wha maulalo ai Yesu, o ia o le atua. Aba u wha maulalo a vea o le tangata. Atua tangata, se laupa sene le atua, se laupa sene le tangata, i nau whanau whalpovi. Se io o lava, ina matua avel tala lelei, ma tala i le upumoni, ma fuanga lea na fio mai lalangi, e tusa ola na saunoanga. Se io o ana maliu i kalevario e vea mo tātou sui. O le ata lea o le whamau la longa le atua, ina ia la vei ai tātou. Mai whapia nā fo i le ata o le kalisia ia le tua. Po le nuu o le tua. E pūlea mai le langi. Pūlea ai e le atua langa o le atua e ona le kalisia. E le tātou e kalisia. Le ata le al mesili na paia. E iai le ato la au e iai me tolu tutono. O lea. E iai ia le papa maa e se fulu
o lo iai to o arona, o lo iai foi, ma le potoi manai. O le ate o le tolu tasi pa ia, tolu te tonu, o le me silin pa ia, ile ato la au lea, o lo iai tu la fono. Sisila tatou, ele isi si mwhaina alu iai te tonu, ono o le pupula o le ate o le langi, ele e sau iai sisi o tatou, ile teiminei, te o na fio mai su. Au wha mau lalo le atua, sa ele mamalu wha sekina, o na fio mai lea ile potu silina pa ia, le iai mea nai tolu, o le tuungala mepa, e fitu, o le laulau e ai a reto, ia ele ngata e lea, o le whatawhai tau langa o mea manongi. O ne so o lea ma le loto ai fafo, e ele whatanu a vai sa whano ai lima, o le whai tau langa, ia ato ma le whatawhai tau langa mō, sa whasi ele maa moe. O tutonu lai nā tātou te ilo ai le ala o le manu malo. Ai sea, o le potusili na pa ia iai me tolu. Tolu, whaapopo le tolu o mea whale le potu pa ia. Ia ma le lua le potu I whafo. Tolu, whaapopo le tolu ma le lua ua valu. E tau mai le a whae lea o mea pa ia, o le ala o le manu malo. Si silfo, o le tisi pa ia o le tasi o le unity. Lua o le moli bau. Tolu o la inga tua. Wha tua whala langi. Lima o le alofa tunoa. Ono o le tangata po le angasala. Fitu o numera le tua a le valu. O le numera o le manu malo. E tau maila le whalefta whai. Le ata o Yesu. I le taua ma satani. Le taua ma awal pongsa. E manu malo o ia. I le numera valu. A whaila e valu mea whale. E ta tau foi. Ona valu ia tausaminga. Pita ia whai tausaminga I Levitiko lusul tolu. E na al fitu tausaminga. Tausaminga al arito le whawhiteina e luona sapati. Tausaminga lulunga fua tausi peo sapati. Ili ngā pū asol tōngiola. Ma tausaminga o whale aptanga. E luona sapati o le aso mungua. Ma le aso lona valu. E leo le valu o aso le vai aso. E le se vai aso e valu ni aso. A le valu o aso le tausaminga o le whale aptanga. E tausia ma vi ia ile tua e pia o le sapati. O inala ile valu na. Wa tau mai ile hent po o sina mea e tau mai ai tātou. O lo ia ile tausaminga lo na valu. O lo sau. E sau mai Yesu. Fitu lea mai whenenga tuai. Ai ana le se anoal maliwa Yesu, wa lea o ngā umane tausaminga. Ona tuu lea tausaminga lo na valu, e fio mai Yesu. E te maua la, I le tusi o Mateo, mta poe luasifuru, o lo whamatala I le wati. O le wati e le atua. I tu la mua po le ono il tae ao. I tu la tolu o le iwa lea. I tu la ono o sfulua le uli. I tu la iwa o le tolu le fiafi. Ma le I tu la sfultasi po le lima le fiafi. Ona poro le aso le ono. Se fulu lua I tu la o le ao. Se fulu lua I tu la o le po. Tau saminga mua la. Le o saua I lunga o I tu la ia. O le tūlai ono po le tae au, o le ala usu lea. Te mintu ua ia Israelu ai kupito le vaveao. Sao linga nā o le paseka. Ona so lea, ma le tūlalo na tolu po le iwa I le tae au. Lea na fio mai Yesu e maliu. Lea tau le paseka lea na whatanu ai kupito. Ma le areto I le whawhiteina. O ia I le eisa na ngasala. E le o se pala I lona tino. Ona so lea ma le aso e so ai. O le tausaminga lo waifua. O lona toe tu. Lima sfuru aso. O le tausaminga lo lunga fua.
po le tausaminga lea, o le sasa mai o le angang pa ia, e le aso Pentekoso. O no o lole i tūlae ono, po le sfululua, ua iei, ua uma tausaminga na whātau ia Yesu, a reto e le whawhiteina, o le urua i fua, a le ngata i lea, o le lulunga a fua, po le ata o le nganga pa ia e sa mai. I tūlala e le ono, ua saua i lo le tausaminga, e tau o le tausaminga o le ili ngā pū, po le ata o le alanga ina o le whiau mulmuli, o le toe fio mai o Yesu, le ana alanga e William Miller, ia lea whiau whapitoa. Ona so o loa lea, ma le tausaminga o le tongi ola, po le itu la iwa, po le itu la le tolu i le fiafi. Lea e au mai ai le tausaminga lea e tau, o le tausaminga o le tongi ola, po le ata o le whamsinonga. O le whiau o le whamsinonga lea na au mai, e le kalesia fitu, o le toe fio mai, o le whiau, fai mai o le tala lelei e FAAVAVAU, a langa ma leo tele, le tala lelei, o mai le itu waso o le whamsinonga. Ona so o loa lea, ma le itu la leo le iwa po le tolu le fiafi. Ona so o loa lea, ma le itu la sfultasi. Pitai. Ua le aise sfultasi, ai oso i le ono i le fiafi. O le tausaminga o fale apitanga, po le fio mai o keriso, ma nofo tupu lau pa ia i fale apitanga i le langi. Tausanga e afe. Ai e la le tausaminga wa misi, wana alfitu. Sa tauna ia i le tausaminga la le ana o mai e Yesu, o le tausaminga o le itu la esfumaltasi. Le ana fio mai mai Yesu. O le alta usaminga na o mai e Yesu, a le sauninga o le whamantunga. O le sauninga o le whamantunga, ai whaitau le lei, mo morko nito mta apu esfulu. Whai mai, o le toto, o le whaatusa lea, o le toto e tasi na maliu mo i tato. O le areto, o le whaatusa, o le tino e tasi a le ekalesia. O lona winga, o le sauninga le o le whamantunga, o le atana o mai e le atua, e tū whaatasi e lana whanau. Le so wa taua i misa tātou lotu, ai le se lotu o la sau, o Yesu lea, o le awhio mai. Lea la o tūla i le tūla e sfultasi, ma le whiau whapitoa, sa moa e te le ola i lau lotu, e te ola i a Yesu. E na o Yesu, e whaola i nai. E tūla i mai lale e kalesia sa moa tūtotasi. E se ale e kalesia, e leisona peristene, e peristene Yesu. A o lana whiau, o le whiau lena ave Ioana el Baptiso, whaauta il tamai maa moe e le atua, na te la vea il whanau a tangata. E whapena fo le whiau, sa moa e te leola i se lotu, na le bisa mai fia whachio tangata i lau lotu, pe a pai eise si, aeha, e na o Yesu na maliu mo oe. Whiau na le ave el sa motu rotas. O le whiau o Ioana el Baptiso, whauta el tamai maa moe, sa uni ail whanau tangata mo le fio mo mai. Al whiau leo o mai mulmuri o le tu las fultasi. O le whiau o le whamantunga. E na o Yesu e whaola i nai tato. Ta te leo le sisi anea, na o Yesu kiriso. So o loa lea, ma le fio mai o Yesu, ma futa whaatasi ei tato, i le ola e whaavavau. Whaapei o le sauninga o le whamantunga le ana ia au mai, e whai ma whaoonga ia i tato. Sisile lai whiau leo le itu lai sfultasi, po le lima i le fiafi. Sfultasi le teimi whai uteia, to e tasi ali tu la ngoto la. O le ono le le fiafi. Tau saminga le paseka, o Yesu le tōngiola, mo i tātou, e na o Yesu e te orai.
Tau saminga so ai tu la iwa po le ono le iwa il taeao po le i tu la tolu. Fasina e a Yesu o ia o le amia tonu a le atua. Fasina o lona toe tu mai ma le sui le mawaaia o le ranga pa ia au ina mai le aso Pentekoso. Ona so lea ma le tu la ono o le tu la ono sfulua o le feau o le toe fia mai Yesu lena langa e William Miller. Ele i tau no a fe mai le fa mulmuli al mat o le falinga na tau po sfulu o le nei e au ina ia e toe vavalo. Ele o le fio mai Yesu a le amatanga o whamsinonga i le lani le tau tala i el feau. So le ma le tu la iwa o Yesu le pulu vanga o le whiangainga fau. Whiangainga fau le whaole i nai tātou. Ele ono so tātou le lei po tātou a mia tono. Ae ona o Yesu le pulvanga wa tātou talia ina il whatua tua ona whaola ina ileo i tātou. So lo ma le tu la es futasi ma le whiau lewa o mai wa na o Yesu e whaola ina i tātou. Samoa si sila foi te whanau mai a o mai tawita no whanau mai manawa lo tinaha ma le angasala. Whanau mai a tātou ma le angasala o le tonga le angasala o le oti. E le se tātou choisi ai, e le i filifili sesi, nā se pepe e whanau mai. Ai whanau mai a wa e le oti, wa e le angasala. Nā fio mai le o Yesu, o maliu e whai masui o i tātou. Ai mai le salotonga i tātou, e talia ai o ia a vea mo tātou whaola. E ale il fatua tua ma le salamo. O nā lea, o na whaola i nai leo i tātou, e le ona o tātou lotu, e le ona o oe le lei, po o au e le lei, ai ona o Yesu, wa lofa mai, ma whai o ia mo tātou sui. Tu lais fultasi, se yo o le tu lais fululua, o le ata o le sauninga al whaleaptanga, wa fio mai Yesu. Se sila tātou, tau saminga mal whalftawhai. Lea wa atoa nei i. Tō ngiola o Yesu, amia tonu a Yesu, fe au o le tue fio mai Yesu, o le puluvanga o Yesu, fe ringa fau, o Yesu, wana o Yesu e whaola i nai, o Yesu o le atoa e fio mai. Tolu tau saminga e whaasino i a Yesu, le atoa ai le valu o sauninga. Tasi, tō ngiola lua le amia tonu, tolu to tu whae le Pentekoso, fe au al to e fio mai, lima il pulvanga al whianga fō. Ono wana o Yesu e whaola i nai, ia male lona fitu, o le whaleaptanga i le fio mai o Yesu. Valu sauninga. Tasi, lua, tolu, wha, lima il to e fio mai, ono le pulvanga, fitu po le tausaminga le lona valu, o le whamantunga, ia male tausaminga o whaleaptanga. E valu ai. Au sauninga lena o mai Yesu whapitoa lava. E fusi ai tātou, i le loto e tasi, ma le anganga e tasi, e sauni ai mo le li. Ia, si sile le numera valu lea, tau saminga leo fale o le anfetela i ai Yesu, o le itu lais fultasi, e valu i ai tau saminga, sauninga o whamantunga. A lela tātou o le tala whasopito, si tātou ai fo ele, le ata lea o e o te toi o whanau o le fine. Tātou mai moa le il whalftawhai, e tala anga o e o te toe. O le history le o le kalesia le tua, mua, o wheneinga tuai. Ta o lotu iu teia po le kalesia le vao. Mai le tasi whaiva, tasi tau saminga al paseka, se on maliu Yesu matu le kalesia fou, kalesia kerisiano. A o ta whea ese le na, ai sea, o pipi o lato loto i uptuu.
Na fio mai leo Yesu. Ua esel mea ua iai le lotu. Ua le iloa Yesu a umana e whaasa tauro Yesu. Ma liu Yesu tu lot kerisiano. A fe lima se lautau sanga. O tau le kalesia kerisiano. Ma mea se sea Papilonia. Efeso, se Murana, Perikamo, toate. Fale le itu pulanga o le kalesia. Se o le tasi lima tasi fitu. Teimia Martini Lutelu. Leana sola e se ele fine le vao. Ona tula i mai leo la sanga lona tolu. O ta fea fo i le kalesia a kerisiano lea. A o ta fea lu whapau pau. Mea whapau pau mai Papilonia. O take over ai le lotu. A o sola le fine le vao. Tula i mai ai lea o lotu Protestano. Tau tili fia. O lotu Protestano nei o nai patele ma tapo sa. O e na tu mo le atua. I oe e lotu Katoliko Roma. Pitai na latou fasili le pumoni. O latou na na tu mai e taitai. O le te i le pule a Roma pope. Ina o ese ma le ekalisia. Pe al mele tupu nei le so. O na alea. Ta uami o tonuina. E ala i le fatu atua. O le latou moto sola scriptura. Mai na altus pa ia, mai na altus pa ia lava. E faola ina ai. Ona solo lea. Mari tula i mai o le kalesia fitu ai sea. E uia o sola e se le fine bai le Katoliko Roma. A o tau ave mai a le tau singa le sa. Manisi o talitonunga fa pau pau. O tau ave mai pe ona fina ngalo leo le tua. E toi fa mamale kalesia. Ma fili e tanan fa pitoa. Ave ia ma le profeta e soani ai. Toi fa fo i le kalesia. Ele mea na sawa i whirenga fō. Peitai, poi mele fionga le tua il wharinga mtapo e sulua. O una i mai sa tani le vai. Ina ia ta whea i se ai oia. O na halea. On tula i mai loa lea o lo na valu. O le history lea o le kalesia. Le tau oe o tutoe. O tanata, as fitu tula i mai, ai tu maua le mea na sawa i le lotu. Tu maua ia o onga na sawa ai. Ai sea, fai mai oe tausi polo inga se fulu le tua. Lato te tau ave, le fe au angelu mulmuli. Lato tau ave le fe au le valo anga. Po le nganga o valo anga. O le so, wa leo tu elangaina le lotu asfitu le nganga valo anga. Po le fe au angelu totolo. Au aiwa elangaina, o la tau tau o independent movements i lalangi. Po self-supportive ministries. Au fasana to e la ungas fe au asfitu le fe au. Al fe au ana tasi. O le mena tasi na faa popo e le asfitu le pumoni. Sapati na ia maua mai le lotu Baptiso, Seventh-day Baptist. Ma taupu mai e alanga e tato. Ele tato mta taupu na tau ave mai. E isi e kalesia. O le upumoni in faa solo mai e le talaanga. O le kalesia le tua i le so. Pe ta fea ale fafine pea. Ai haru alfe au ia ele motu ai. Le solo tau veina pea. E remnant po e tutoe i le lololangi atoa. A wa sui sempo o tau o e tutoe alana whanau. O la tola ia e leta fea, ai whai mai e sausatani e tau mo i lato i le tau a whaio. La tato wo pe whetau i le history lea ma le talaanga al whalfta whai. Lango i nā tate malmalama i le ala o le tua. Ma te o mo muasu fitu. Wa vai mai ai le whengainga tuai. O la asanga titele. A pre amo e tau ia ta vita sfulfa tupulanga. Ta vita il ta whenga sfulfa. Papilonia. E a fuofo il ta whenga i Papilonia. E o il kiriso. Se fulu ma le fatu pulanga. Ai se fulu fai. E lua fuofuanga. Fuofuanga i le tino.
le yeli sa pati as fito lana failonga. Au Pau a tamu, ma whaamatia ele fofoanga na ile lolo. Ana whaia le atua le fofoanga lona lua whaaleanganga. O le nu o le atua le whain tuai po le kalesia le atua le whain fau. Au amata mai le ngafo Yesu, amata mai le mateo, o amata ia Abrahamo, o le amata mai a atamu. A alula le tusio luka, e latu ala ngafa tau ile atua le na whaia atamu. Tala anga na o le hisio lalang. Al tala anga o le kalesia le atua, e amata mai a Abrahamo. Ia whafonga la tato wola il whalifta whai. Pe whitau ia mea. Le atali o whalifta whai. O taruai o e Peru e whaitau mai lisi tu e tau lisi tu le ngana e Peru. Le ngata foi lea. E ui papa tu e sae e whaasanga i sifo. A e tango e li liu. Na whai leana e whaitau e tusa o le tātou ngana e whaitau mai lea vale il tamutau. Ona e malmalama lea, i le whasolonga, o le history ato leo whaamatara i bea whale. O mua, whaafonga fo i le history. Mo mua leo pateriaka, fofoanga lea mo mua. Ona amata lo leo fofoanga lo na lua, o le nu o le tua po Israel whale ngā. E amata mai a Abrahamo, o le hata o Israelu, Abrahamo ia Tavita o Israelu, sfulu luai tu ainga. Ona so lea, ma Tavita e tau ia Utah. O Tavita e tau li tawheanga, le tu lai me ia Utah. Ma peni amina, wa vai lua le no. Wa ave iro po amo le se fulu wai foi tupua. Ai toi mai la to o Utah peni amina, mai o tutoi mai Israelu. E tau mai tawheanga i Papelonia. Ona so lea, ma le tunga la me, pa po le United, o le Jewish Nation, o tu whaatasi ne Utaia, ma Utah, le sa wele pu Utaia mpeni amina, ma e to toio Israelu. Ma le teimi o le tawheanga, e tau mai lava, i le Mesia, le ana valo i al kene se tolfa po sulima. Ia, si sila la, o le valo anga, e sau mo muato e sau whaalua. A o lana sau whaalua, ona e mai mo foilea, i le hata o le talaanga o le ekalesia. E le taua o se ekalesia e whianga inga tuai. Neanga e le maliu Yesu whaatu le ekalesia. Ai na maliu Yesu matu le ekalesia. Ona amata mai ai le hata o le whatwhaitau langa mō. Ona so lea, ma le lotu kerisiano. Na o maliu Yesu to tu, o tu le ekalesia, o whaingo lotu kerisiano, na amata i le aso Pentecoso. Ua le te ulufale ala il peritome, o ulufale ala il baptisonga. Pitai, ua so fai e satani le ekalesia, ma ua take over il fili, ai sola le fine il vao, le tula i mailot protisano, le ata il tungala o le laulau lo iele areto, o le ata lava lea, o le fionga le tua, le na la tu alanga ida, e na ol tuspa ia mai na ol tuspa ia lava. Ona solo lea matu ngala me pai fitu, o le hata o le ekalesia le, aso fitu o le toe fio mai. O mai e le atua mai le sua o tu ngala me pa, po le nganga pa ia e ala mai lana una le perfeta. Na o mai e ta ia mafsoso hani iai. Ona solo lea, ua umal teimi fo e las fitu ia, pe ia o isi vaenga ia na sauai. Ai wha umaloa, i e ua tutoe. Ai whaitau whaalinga le sulfit wha maua unai mai e satani o le lolo e peo se vai. Ina ia ta whea ai le fine. O mai lai wha po sulfitu, ua ta whea le fine, ta whea li si vaenga le whanau. Ai ai e tutoe mai, o la taulana e tau ma satani, i le toe i tu la. Whawhelan tau, whaikatau whalinga sufit whau pue wha. O ie te waifa mai saule manwhe ai. Manwhe ai le sifuru o na nifo lilo i ngō whai.
whalinga sufitu. E tau mal tamai ma moe o Yesu. E ua tu whatasi, mai na wala uina, o e na filfilia, a toa, mai na whamaoni. O la tau ia o te toe. Wala uina le au angelo to tolu, filfilia le angelo le wha. Tu lai mai tangata whamaoni se lau fasu whaafe. E tu whatasi mai Yesu, ma tau le tau a mulimoli, ma tau au al ponsa. Sisile le kalisia le ale tua le, ma sau Yesu e tau po le maa lo le tua. Mo molti mo teo tolu sulema, a whai e loa lawa, e tuayati e loa lawa mia tau le fale o le tua. E amata i le amio i tutonu o le maa malu. E a e pa ia le sauni ngā lotu. E le ni sauni ngā whai ni whai ngā siva, ma whi e ai, ma le mafau whaua. Ai se a ia e loa lawa amio, e te tau, i le fale o le tua. Po ole e ka le sia lea, a le atua soifua, le ale e ka le sia, o le poutu fo i lea man lango lango, o le upumoni. Poutu o tangata ia e ola. Lango lango po le whaavae lunga o le fionga a le tua, pe i o le whaninga le suna lua. Tātou la mai le lona tolo mea tāua. O le ale winga o le upu remnant. O ai ia tangata, o le ale winga sa o ale upu. Tātou o le leunga ngana e peru, tau le sarit, po le survivor, o e watutoe mai, remnant. O le si upu ele ni whangaina o le shara, o le rest of the people, o le residue, po le remnant. Ma le si upu e sel tāua el ngana e peru, o le paleta, escape, o ia tau mai ai, o ni tangata pin tangata na ui se mea, a ua sao mai ai malavea ina mai ai. O le ale mea na ui ai, o tangata na ta whea le fine, se manua ta whea malatou, ana i ele lavea inga, na toe mai ai le whamaltipa ia, o e ua to toe. Ai whai tau kene se whalima, whapus e fitu, o lo tau tala i a Iosefa, mai outu whanau noi o uso. Ele i nofo no usau na i aile a o le tua. E vea malavea i a te uto. O le mele na tupu e fōlinga ma o se mele anga. Whaatau o na uso Iosefa i aikupito. Aile i loa, wahala ma i aile lavea inga. E whapena fo i tangata. Fōlinga o se mele anga i le so. Ina o malepe le lotu mo ese. Aile i loa, o loo i aile a ao lavea i o le tua. Whai tau isi maui e te malama tila i ngana e leni, langon whengi fontu siel ngana e leni. A whai tau lai whalinga lea, e se whonua whapasu fitu, o lo ele upu leipo, leave behind. Mai whautou, ta whea isi ai e na toe mai a polyloipos remains after a particular action o le lolo lea na sau. Kataleipo, fitu wafe o e watitoe el teimi o Elia. Hupo loipo, o le Roma sutasi hopo e tolu. Tau tala ia Elia, manatu Elia o toe o ia le toe. A Elia i fitu wafe istanganta ele i to tuli a paala. O le winga lalo, o e to toe mai, i se mea na tupu. Lalo men tupu, o le tawhianga lea nalo. Ai to toe mai aina i tangata ia. O e le i to tuli a paala. To toe mai ai tangata ia il whenga fōlea. O e tausi polo inga le tua, ma ua tau file mau ia Yesu. Sisila la. Whenga tuai, ma te ile mo sufitu. O le hata lea, a mata mai a tamu e tau ia per amoreta o le pateriaka. Ele o whaitawina la il mataio. Ua umana whaumatia le lolo. Ai amata mai a per amo ia tawita po Israelu. Israelu, sau ia tawita il tawhianga o Yuta, tawhianga e tauanga ile nu o Yuteia, ia Yesu Keriso, le nu o Yuteia, wha loale ia Yesu Keriso. Wha la sanga titele,
I le whengainga tuai. Ai hal whengainga fōu. E whāwhoi la sanga te tele. Mai le teimi o le Ecclesia Kerisiano. So ai ma le Protestano. Ai se ai le taulia le Ecclesia le vao. Langa o le ele ma liu Yesu sa whaiata uma. Ai na ma liu lo Yesu tu le Ecclesia Kerisiano. Whai tauina lola sanga momua. Lua Protestano tolu le SDA. Aso fitu. A lona wha. O e to toi o lana whanau. Ai wha popolai le whail whenginga tu ai ma le whail whenginga fo. Ona e mofoi lea, o le fuenu mera lona valu. Sisila, o la sanga momua e feso se murana pirakamo tu atira. O le taimi o Papilonia. Tu atira Saratesa Philadelphia. O le lua lea Philadelphia. A toa ma Saratesa, o le teimi o le lot Protestano. Tu lai mai lole o le asfitu, la ti kaia o le fitu. Ai le tau sa tani to e tau ma le asfitu le ai, la ungu. Ai tau ma e o to toe, oi. O e to toe al whana o le fine. Whalinga le sulua su fitu, o e tausi polo inga le tua, ma o tau file mau ya Yesu. Sile le New Testament, and now what to away 5 whengainga tuai, ma le 5 whengainga fō, 5 ono fitu valu. Tu se man tu fo il tau saminga lona valu. Tau saminga al whamantunga tasi ai. Ele se lotu, ele se no, ele se atunu, ai ole maa lo le tua. Tangata ese iso se atunu. Ua mawhai nei, i le whiau e na o Yesu e whaola i nai, le whaatino i sauninga o whamantunga, o le nuu o le tua, le ka le sia le tua, o le malo le tua, e tau ma satani i le toi tu la. Sisila i tau al numera valu lea, numera valu i tu sa o mea fale al falftawhai, tolu, ma le lua ua valu. Valu mea fale. Le vitiko alufun tolu iwa, tausi le aso mo, ma le aso luna valu. E le se valu se vai aso, e le se vai aso e valu ni aso. A le aso valu al tausaminga. O le ata, o le tausaminga le ale a fio mai mai Yesu. Tausaminga luna valu. Fitu tausaminga o le vitiko alufun tolu. A le valu, o tausaminga le al whamantunga. Ba te o lus fa mo o sfulu ono o lo lau mai ai tau sa ia teimi po vala au ese ia a le tua a la sau ai mal vala au le o le tu la sfultasi po le la sanga lo na valu si le ta to o le vanga la le ta o le remnant po it to ta ua mai le falfta fai fa solonga le o me ale le falfta fai le ngantai lea o lo ta ua mai i tausaminga e fitu, ai valu sauninga al whamantunga, ai le ngata foi lea, ai te alfalfta whai le history o le Ecclesia, e valu, ia i la tau oe o te toe al whanau al fine. E le tioa lava Yesu, e le tioa lau mai fa fine. Sa tau anto e pe fine lo nuinga e valu ai, ai o sui le simple. O le tama al fafine, po e to toi al whanau, al fafine. Ai sea, e mana o le tua tau mai, e le o fafine. Ai sea langa o tula fono whaavai al waloanga, e le mawhaina whaangase me e le fitou se ata, pe ila le nei. E le mawhaina e fafine, to e oso whai o e mautama. E ese lava le fine, ai ese le pepe po le tama le whanau mai a te ia. E whapena le so. E le o le Ecclesia aso fitu lala o te keia lea, whai mai e lua i fafo. Ai la tua tu lai mai, i te tonu o le Ecclesia aso fitu. O la tuna i ta o le numera valu, po oe ua te toe o le whanau o le fine. Whai tau whalinga mo mua tolu, o lo i el whasolongo Ecclesia fitu,
Tai pia o tau sa minga fitu le whea intu ai. A lona valu o e tutoe al whanau. Si silsila la i le wheau angelu tolu. Ma le wheau la angelu lona whale ta o el whalinga mta o pues fumal valu. Angelu mua wa so fai tatani whaavai o le malo le tua. Le al whaavai o le tulafono ma le whamsinonga. Le mia tonu o le tua. Si sila foi tātou. Wa ala langa malo satani. Wa ala langa. Wa lea o ngātu la fono. Le aise malo la langi e tu mau e no mas tu la fono. A uala o tio ata lea. E pa ui lalo aise a tu la fono kalave. Bea man fai e le tua. E ala na mawhai e sa nisi na whaatino. Oi whaadele e whioai. Ma wha e mahangu o lu o mei lunga sami. Ona o tu la fono. Tu la fono la turo mea. E se ai tauro il malo fa vai o le tuo la na mia tono ala langa lo tangata o le au ngā tu la fono. Angelu momua. Ma lona luo angelu. I foi le na whaia le langi le sami a toa puno vai o le sapati a sofitu. Wa ese le atua lea wa au iai tangata. Wa i foi le sosa. Ele i whaia e le atua. Se aso sa e whai masapati. O le aso le ana tāpua i a pā ala le atu o le la. I le whengainga tuai. A lewa o mai e le pule a katuni koroma. I te tonu o le kalesia kerisiano. O le whailonga a satani. O lona malo. O lona lua mea o so whai e satani. O upu whai o le malo le atua. O a upu whai. Church doctrines. O onga tuspaia. O sui atoa. So fai satani fa vai o malo le tua. So fai satani upu fai o malo. Fa mai le angelu le alona luana wa langa. Wa fuatia le tua fa msinonga papelonia. Ma ua mama sangia wa pa papelonia le aitele. Angelu lona tolu. O tam fai satani e fa tu fa malo silo no malo. O le alo na malo. O na malo e sa o loto tangata e le istu la fono. Pule al tangata ia i ate ia. Lewa alalanga i loto wa lea ngātu la fono e le tua. A sauwhi au la angelu le alo na tolu. Ua tamu whai satani. Whātulo na malo malana fua. O le ala na fua. O le so sa. Whafonga mai sa moa. O technology le tui po le microchip. E na o se au wala e whailongai oe. A o le whailonga a satani, o le aso sa. Le tausi a tātou. Si ua tunu e sa ma, o e te hita. Si sila foi tātou, e le se lotu e oti. O oe, baluto o lua malau whanau. Ai ile a lofo le tua. Le ua au mai ai le whiau. Ia e malama ai. O le whaalewa lawe, ua lewa nga lue satani, e whaapele a tātou lotu. Fia whasioti tangata i tātou lotu. E le ni mea na e whai e le atua. O le atua o le alofa. Ma mai le atua le whiau. I lona alofa. Ina ia e ola ai. Ai mana satani e whaatumu lo lotu i le ita i e whasioti ai. Tia uso e tau lau lotu. Samo aua, whafunga upo le tu. Ai se ifo le manfe ai, malo le satan. Ma talia le whailonga i lona mua aulu, po lona lima tau. Ia e mana tua le asa i te whapa ieina. O le lima tau al whatusa o le ustai ai. Pa mai le tua e te inu le toa sa o le tua. E le ni umwhaleanga, a lupa tau tino. Ai se ha. Ele o se lotu e oti, o e oti. O au e oti. Pe ata le ustai i le upu e le tua, po o le fionga le tua. Pe no fa atu wa lewa ana, na lue satani, fa apele tatou lotu. A fia lo lau lotu e fe fasio tangata lo, ele fa pia nase me fai e Yesu.
Ale mana ole tua vatu le feau e la vea iai oe ma lau tolua ma lau whanau. Pata la vea i maa o tatou uma. Lana ele tatou feau o le feau o le tua. Uma lol whaalinga le sufa ma le feau a angelo totolu o le feau la vea i. Ai whaitau le tus paia whai mai wa alanga ma le leo tele. Ai o mai le taimi mulmoli. O tūla i mai le angelo na wha. Whai mai le fionga le tua ua matua. Alanga ma le leo tele. Ai sea ua uma le taimi. Si whai bea no whatia o tō whalinga le amu tā kua sūrua. Whai mai o ta whea le fine. O te mai le aile ai e li ta whea. Sa moa o ta whea. Ma whaana wha sufi tu o le se fine. E tau mantara. Na o e tu toi o whana. A se sila tato. A ngelu lale alo na whae sau. A la o e papero ni al fine. Whai mai lor te au e a ngelu le alo unu ue. O ai lai tau tala o Yesu. Tau tala e papero ni ala o e ai o na tangata. Lo unu ue. Ia o tau o ese mai a tea. Ine a lea. Nei tau sia o tau i ana ang sala. Ai sea, le ana olo o sau mala o le toa sa o le tua. Sa moa ai sea te o tia. O lawa i Papelonia le kalisia. Pei ana whai mai, o lua i fafo e le tua. O tu i fafo Yesu. A whi mena au lo o no ue, e alufa Yesu i atoa. E tō ese mai. Kai whala o le tua i ona tangata o e ano lofa i a teia i o ese mai. A maua le ana noa. E le o tui mamau na whaamatia i le whaapau. Sisi le whenenga tuai. Whala sana mata mai a Israelu e tau Mesia o Yesu. A saulea i whenenga fōu. A mata mai lo Kirisiano e tau i o te toe. Whafo, a toe leo le whana. A wai tini si tātou sa nina la so o toe. O le valu o e o te toe, ma le valu o Satani. O i tātou mai tō o muna le whetau i o valu i e lua. O lewa na tāpena e Satani lana valu. O lewa na tāpena mai le tu e le so. O lana valu, le toi whetauina le muni lama. Le man le taua, pe meisu o te vati a te ema te nanofu whatas, maa ulo no whare. E pei ano man o man nanofu i whatas i mono tama i lona no whare. Mai lana whaupu e sunua, o le ue e te linga. Aisia, si la fia Yesu, e i tangata e whālongo. Ai fōringa e pe o tangata e leitalinga, e ita, e le fia whālongo mai. Mai sua le ma whaino pūle alo mato. O sao tonga pūle oi ate o. Ai a whai e ini talinga, e whālongo. Whālongo mai e mea whitalai mai le anana i e kāresia. O hai kāresia e kāresia i e fitu. Whalinga lua me whalinga tō. Sisila la tātou. Ia i la tōia o e uti toi. Salama fitu tō e whalefta whai. E tau o le hala o le tua. Sa tātou mai moa i tala whaso pita o e uti toi. O le winga lo pue uti toi. O le numera vamo numera man malo i e uti toi. O e o te toe, ma le wheaua la me lua na wha. O i la tōia, e tū mai Yesu, i le toe i tū lao le ne pānata. Nā puno mai o tō au, o le au whea tātou tā. Lo mātou tō mai o e nani, whaftai lau whiona, o lo au mai pēia e mātou, ma whamatana atili e mātou, le tau o le toe i tū lao. Ma losi a toa fili, la tabila ina e whano i mato, na ia aua ni whaoleina se tasi liola e whaopao.
After Yesu lo pai mai nei le sona, e vi ia lo soafa e whaavau lava.